Understanding and using English grammar. Page 8, exercise 4, oral books closed. Practice using tenses by answering the question. Tenses के इस्तेमाल करते हुए क्वेश्चन आंसर लिखें. क्वेश्चन आंसर का इस्तेमाल इनकम्प्लीट सेंटेंसेस, मुकम्मल जुमलों में. What do you do every day? तुम रोज़ाना क्या करते हो? What do you do every day? तुम रोज़ाना क्या करते हो? आंसर, I do lot of work every day. मैं रोज़ाना बहुत सा काम करता हूँ. नंबर 2, What did you do yesterday? तुमने कल क्या किया? आंसर, I did my home task and the individual work. मैंने घर का काम और इनफरादी काम किया. नंबर 3, What will you do tomorrow? तुम कल क्या करोगे? नंबर 3, What will you do tomorrow? तुम कल क्या करोगे? आंसर, I shall meet my some relatives and friends tomorrow. मैं कल अपने कुछ रिश्तेदारों और दोस्तों को मिलूंगा. What are you doing right now? अब तुम क्या कर रहे हो? आंसर, I am giving help to my father in his work. मैं अपने वालिद को उसके काम में मदद कर रहा हूँ. मदद दे रहा हूँ या कर रहा हूँ. नंबर 5, What were you doing at this time yesterday? तुम कल इस वक्त क्या कर रहे थे? What were you doing at this time yesterday? तुम कल इस वक्त क्या कर रहे थे? आंसर, yesterday I was talking to my brother on call phone at this time. मैं कल इस वक्त अपने भाई से फ़ोन पर बात कर रहा था. नंबर 6, What will you be doing at this time tomorrow? तुम कल इस वक्त क्या कर रहे होगे? आंसर, I will be meeting to my friends tomorrow at this time. मैं कल इस वक्त अपने दोस्तों से मीटिंग कर रहा हूँगा. नंबर 7, What have you done since you got up this morning? जब से आज सुबह जब से तुम उठे हो, तुमने क्या किया? What have you done? तुमने क्या किया? Since you got up this morning, आज सुबह जब से तुम उठे हो. आंसर, I have offered morning prayer. मैंने सुबह की नमाज अदा की. And completed my small household chores. और घर के छोटे मोटे काम किए, काम मुकम्मल किए. Since I got up this morning, जब से आज सुबह मैं उठा हूँ. नंबर 8, What had you done before you went to bed last night? पिछली रात सोने से पहले तुमने क्या किया? तुमने क्या किया था? What had you done? तुमने क्या किया था? Before you went to bed last night, पिछली रात सोने से पहले. आंसर, I had brushed my teeth. मैंने अपने दांतों को साफ किया, ब्रश किया. Before I went to bed last night, पिछली रात सोने से पहले. नंबर 9, What will you have done? तुमने क्या किया होगा? By the time you go to bed tonight, आज रात सोने तक तुमने क्या किया होगा? आंसर, By the time I go to bed tonight, आज रात सोने तक, I will have done a lot of work. मैंने बहुत सा काम किया होगा. Training the children in martial arts. मार्शल आर्ट में बच्चों को ट्रेनिंग कराना. मीटिंग द पेरेंट्स, मीटिंग देयर पेरेंट्स, उनके वालिदैन के साथ मीटिंग करना. टेकिंग केयर ऑफ माई बिजनेस ETC, अपने कारोबार की देखभाल करना वगैरह वगैरह. नंबर 10, What are you doing? तुम क्या कर रहे हो? What are you doing? तुम
کیا کر رہے ہو؟ How long have you been doing that? اور وہ تم کتنے عرصے سے کر رہے ہو؟ آنسر: I am writing a book. میں کتاب لکھ رہا ہوں. I have been writing this book for 1 month. اور میں ایک مہینے سے یہ کتاب لکھ رہا ہوں. میں ایک مہینے سے یہ کتاب لکھ رہا ہوں. نمبر 11. What were you doing before I walked into the classroom today? آج میرے کمرے جماعت میں آنے سے پہلے تم کیا کر رہے تھے؟ How long had you been doing that? اور وہ تم کتنے عرصے سے کر رہے تھے؟ آج میرے کمرے جماعت میں آنے سے پہلے تم کیا کر رہے تھے؟ How long had you been doing that? اور وہ تم کتنے عرصے سے کر رہے تھے؟ آنسر: Before you walked into the classroom today. تمہارے کمرے میں جماعت میں آنے سے پہلے we were discussing science and religion. ہم سائنس اور ریلیجن پر بحث کر رہے تھے. سائنس اور مذہب پر بحث کر رہے تھے. We had been discussing on that topic for an hour. ہم اس ٹاپک پر 1 گھنٹے سے بحث کر رہے تھے. نمبر 12. What will you be doing? تم کیا کر رہے ہوگے؟ Before I walk into the classroom tomorrow. میرے کل کمرے جماعت میں آنے سے پہلے تم کیا کر رہے ہوگے؟ How long will you have been doing that? اور وہ تم کتنے عرصے سے کر رہے ہوگے؟ How long will you have been doing that? اور وہ تم کتنے عرصے سے کر رہے ہوگے؟ آنسر: Before you walk into the classroom tomorrow. کل تمہارے کمرے جماعت میں آنے سے پہلے I will be giving a speech on the importance of English. میں انگریزی کی اہمیت پر تقریر کر رہا ہوں گا. I will have been doing that for half an hour. میں آدھے گھنٹے سے یہ کام کر رہا ہوں گا. half an hour, آدھے گھنٹے سے یہ کام کر رہا ہوں گا.